Kiyeboyebo, sorry, uno mwana sindamwimana. Ndakora ibishoboka byose kugira ngo muronke. Kiyeboyebo, samani. Uyu mwana vrema, ndakora ibishoboka byose kugira ngo ndage nimero yiwe. Kiyeboyebo, imalisio yako niachie bro apata mbazi. Nampenda sana. Bakukutari kowi kundira marari ibyabo nacho binwaye NZONAKWICAPAKO Over. Ndabira ko atapa bank yanjugamye ngaho man nasize ngaho muri sala. Ara power bank yawe ingaba. Brazani angaliriye ko atapa bank ugamye ko reko ubunebwe ni angaliriye. So ni angaliriye la basi yo ibitu gani nibiki. Ndabira power bank. Kubane bari no kumayiru. Mubasi mera mu bintu tushikira. Sindo yapo sinayona bro ipate power bank ni jona. Bakukutari kowi kundira marari ibyabo nacho binwaye NZONAKWICAPAKO NZONAKWICAPAKO. Sawa. Murakomeye. Fresh nzane. Burundi kazi. Nimeza cyane vema. Nakuona mama. Ndakubaza. Beni, ndaje kidogo bras. Fresh yamas. Ndakubona na mukuru wawe mugiye musohokeye ko muberewe. Bana hajya vrema ntidusosa ahubwo tuvuye kwishura turantwa ku masomo. Je birashoboka kwishura muberewe. No kuberwa ntuzi ko ari ibintu byacu bya njo bitubiyetu. Twebwe ibintu ikintu kitwa kuberwa njo byetu urumva twebwe ibintu by'ebana ni hatari kwa muturi popre. Yacu. Nenda bazi ko muri abanyakirori murasohotse vugisha ukuri. Navyi kirori shashe mezi. Songe kwa ni kirori nige kudanganya mama. Sishwa kugira iryo herere ryo kukubesha. Urazi ko je ndagutinya. Sishwa kuba ukashanda kubesha. Karenda kubwire sindaguceze yo wigiriye. Ego. Shaka kubera ahantu ngiye haracari harehare. Nimba ufite 5 million ngaho no kuruyimbe uzobukoze Fatima ko ndarushe. Bitanu vyonyene. Mu bitanu byonyene nifatira akamoto. Ariko gamana jika niko ndumupetu wa mbere ntunze ndafise ibitungwa kuri mabirimani niko na makondo niko na mambuzi uravyumva Imana yagize neza kunzana mu gisagara nzobona vyinshi mama bitanu gusa twararose umukwe n'ukuri sikuvuga ngo mufise umukwe muko na boflenjo je bitanu amahera makiya cane reka ndabigufashe kuko vrema ivyo ni ibintu 5000 ni ibintu bitoya ahubwo rero reka dugoruka uravyumva urana bino bitanu usavye tora usavye uravyumva bino bitanu ndaguhaye ibi ndabigwa bivanye no kumfata kuvyukuri ufata nk'umubofe none nobuzwa niki mama unanishika vraiment mtoto nalelewa nana zenda kasa mutwe vraiment ni hatari uravyumva mama vraiment turakwemera nakibazo ino indi 5 million ngira ndakongera uravyumva nayandi ndacaheza iyi nanda iguhaye kubera mu buzima accident zirabaho uravyumva urashobora guca ahantu unajikwa kukameza kama tomate udutomate twabandi tukagwa hasi bagufasha uca wifashije ibintu bino bitanu merci tuba dushaka umukwe nk'uyu yimvira vraiment ashe Imana yandanye guheza ubutunzi mfise jewe mu myaka iri imbere Sioni Venera ziranoze eskeje banje hama ino indi 5 million ngira ndakongera uravyumva
iyi ndayiharura mu gihe urabona nk'ahantu uri kuraje vyoshika karabero kiwawe kanavutika aho kanapigwa na John Orjana mapauko mami pauko uravyumva gusa wocugura indi rabero kaca wisiga tori indi 5000 amabiro bitanu shansa ndaba namba shira mama mega urakoze n'ukuri mana ego asha twe duse bofre abandi bose baribe ni kawaida vrema n'ibintu vya sente sana nzomugushatse no kubuntu oya nta kubuntu nzomutangira inkwano kumvira ivyo kubuntu oya gusa yige mubuze kwishuri ego yige manze muheza amashuri hama mubone kubana ico kimwe ndakana kabiri mani ndaciye ubwenge uravyumva mutoyi wawe ari namuona mama ornera ari mu maboko yiwanje nashobora kononekara asafika mu mikoro ya Kiyeboyebo Kiyeboyebo ale Kiyeboyebo classic nibikunda vrema tekana vrema reka ngene nuko urakoze ego kandi cyane ego n'ukuri kandi mwigishanye ego ugafashanya n'amadevoirs yataye emeje Beni sivuga mwana mugende sindabaciye ni hatari sawa sasa ubu rero usigaye utanga amahera mu bakobwa ukamenga turi muri iyo film. ariko Gabeni nibitugani we ko iminsi yose ushaka kwicirana mamugu Man ivyo bintu si sawa sio fresh ivyo si ibintu bisanzwe man si bisanzwe yarya amahera yose ukayamuha question imwe natanzayi wawe natanzayi wanje nayi wawe ariko ivyo bintu sivyo nayi wanje umenye yuko uri kuri suite inyuma question moya nayi wanje nayi wawe man sio sawa bro tugende sasa sio sawa baba nishaitika sio sawa man ukuri ivyo bintu wamukora sio yani nibimekinga mu bantu nibimekinga gute Gabeni mbona nakora nataka twende nyumbani wewe twende nyumbani Beni. Yes man. Sigara byibushe bro. Ona bimandevu. Bro, Chidi Beni. kuri Urupima. Ubuntu bwani. pima Waruvuye none. Nari mvuye gusoko Gusuma. None igihe wagenda Kiyeboyebo wamusizari. mu bisanzwe Kiyeboyebo sinamusize mu Kiyeboyebo si hari Umpeti none umunamurondera muronka gute? hanyuma poco c'est fond Shebikora simu glass. rero bavyiza umu telefone Mpige simu. Basi reka shiro utwirinde tena mu telefone. Onda murondera sana. fresh nzi Sawa. Wewe turashira Beni. popo Sawa. poco uravyumva ivyo wavuze vyose nagizene ntavyumvise unasikia I get you uravyumva mu sinjo sana smaga zini Cyongereza yavuga I got you. I got you uravyumva je comprendre uravyumva ivyo wavuze vyose nagutahuye ndugu yangu uravyumva kandi je sindi umuntu w'impari uravyumva je ibintu birinze bigira iwawe hehe manyumbani gisu nasema wao vingine tabana neza ba Beni uravyumva je vraiment ndakuze unasikia I am a mature boy je suis un garçon ndakuze kandi je nkwe kumenya ingene no bigenza kugira bajya batipe tubane neza ivyo vyo mukobwa uvuze vy'amahera ibiki lelelele sawa navyumvise Kimwe gusa tu ni guhindura bro. je man none bas none tubihari Oya. sindi ko ndashwana nawe Je ubu ndagiye kubera umbwiye kugiye guhindura c'est bon. je ngiye guhindura ndugu yangu mimi niko mtu mkuu uravyumva je nzora ibintu ngenda bigenza nibyaranje vizuri kama mtu mkuu je ndagapeti na ukebi je na boss najaka niko peti wa karusi je ndaciye ubwenge je kintu nishwa kukimbwira incuro zingaye ngo ndege kugigira ngiye guhindura ngiye kumenya ingene nkura usanze kuri shanti Nyokana kia kudaisha ndindiri baheze kubaka banilipe ulare wangu ni jinani nitagati. Vrema jenu kuri uhinduye blaza tashukuru sana. Sawa na kibazo reka je basi ngume ningana n'umujama.
Ugira umurindire nga. Jengira ndamurindire man. Just niko ngenda hadi. Wewe kama utaenda hapo fresh. Sawa acha basi nikuache blaza. Sasa unakoze kumakanya vrema. Uno mjama sino mureka blaza. Sikume ni zarau blaza ukaenda na nataka kuongea na wewe. Hatari waduni so. Blaza merci beaucoup brother. Sasa man jenge kwa mgenza bigenza. Sasa Kiyeboyebo. Sasa ndugu yangu. Asante sana. Wewe mari ndajeje. Kuna rubusazi sheri wa mindu y'umusazi icyo ngukundira naco bazi NZONAKWICAPAKO uri marayika muri none kamana ibi bizohera ryari byo kuguma shwana n'ababaro tubana oya vrema nikura bingene ndabigenza ngende umuhungu kandi n'abajya n'abahungu twaguma dushwana iminsi yose tutumvikana none tuzogerera he hoho ninagwara nzofashwa n'abandi mbona abanje bandugu bangu bene niko n'abapagisagara ko urukundo jino bandimwo kuburyo urukundo rutuma shwana n'abantu bose ukamengo ndi mu caha kimwe kidasanzwe ukamengo ndi muri guerre mondiale n'urukundo nyabaki burya jino bandi mu makosa vrema mbona bebe ntiyambye ndayihebe oya vrema jenda umuhungu kandi ntegereza kuraba ikintu nokora aba bantu tukabana neza ibintu vyo gushwana every time iminsi yose c'est pas bon. Reka kumva banje bacamba icyo bashaka no kudutanya komeza kujubiyama niba kubwira ngo ndakwanga utubishure ko mukunda kandi sinzo kwicira gahunda my. Taniraga. Sasa ji. Sasa sibirwe twikine ko tuyaga. Nego sa kunyishure biri serious. Ujya mukobwa abonanye na Kiyeboyebo. Mubuzana abo. Ujya mukobwa abonanye na Kiyeboyebo? Wewe wabonye na Kiyeboyebo bari kumwe. Tuboga gasukira amahera. Kage nyene ubuzana abo. Nibagiye. Bro, are you serious? Yeah. Shaka kumenya haba. Kawaida naambia kama utakona pachua. Wapi? Haba vrema sipajui kabisa. Sindahazi da. Mwibaza ibindi bintu ngo ngene kujya koga sito. Zengene gusa usalama petit frère Kiyeboyebo. Agenda mimi nakuelewa brother, ndagutahura vrema. None noguhisha kandi nzi haba. Basi na kanimero wabo ufise kibibe basi. Mpige pasi. Brother. Nini nimero uraisana? Si kawaida. Kawaida. Nini be? Umuntu ushaka kumenya haba. Ushaka na nimero afu uri kurambira ngo ni kawaida. Sasone. Yeah, bro, vrema actually ahaba vrema. Je yaba ndahazi. Nari kukubwira. Kandi ni wari kurinda uvuga na majambo yose. Nari kukubwira la verite. Gusa naho nzi vrema. Sipajui blaza. Samna shida. None sheri je narushe no kuguma ndi ngahanye wewe wambwiye ati hari ibintu biri special ugomba umbwire me nabuze twicaye ngaho umwanya muremure so basi urashobora kumbwira nyene tumenye ivyari byo ibi ni kibazo twese kizo ingwa bikunda urashobora kubimbwira harya iyo ukazokumva abantu bavuga ati ndi ibibazo ibiki Sende mu bibazo bimwe biteye ubwoba vrema. Shushu none ubwa mbere warambwira ati sheri mfise ikibazo kiniki ukaza ukakimbwira tukagitorera umuti none ubunye bigenze gute wazi umwanya turi ngaha anye yani tumaze umwanya muremure ngaha aje nta n'ikintu na kimwe ndumva urambwira vrema basi bazaye ko ico kintu kiri special ari special none ya original. Oya please sheri wana ibintu byose bivuye ku mukundi byaba bibi byaba byiza byo ikintu yani ikintu cyose wombwira kuri wewe
je kiri special wanje. Sheri wangu je vraiment reka basi fata akanya ndabikubwire kuko ndabona yuko n'amasaha karatujana deja. Sheri je vraiment ndeke kukubesha. Je hagi hano mba vraiment bajya abantu tubana je sinzi ngo mvuge gute, sinzi ngo ndabigenze gute, sinzi ngo ndabitorera umuti gute, gusa je nk'umuhungu vraiment nambona nafasha akakanya ndaguhamagaza hano nkaha ahantu dukunda kuhaza hari akayaga ka fresh, tunaterama tunacheka ndagutuntu tugizene gusa no musi ndabira vraiment ngene neza, yani sina mudi mutoto wabatu mbaye mama ndakubwira ati mbwira nikiye kibazo ufise, mbwira ikibazo ufise shusho yawe vraiment je mu manda byihanganira sino byihanganira vraiment kuko ubona umeze gutyo vraiment urabana bajyana tubana ubya Beni jewe Beni sinzi binabwira over, sinzi ngo ndabivuge gute, sinzi ngo ndabihere hehe juni bitwe naberewe ki je vraiment bajyana tubana nitwumvikana ninjiye mu nzu mengo mba ndiko ndabanukira uravyumva nta kintu na kimwe nokora ngo baryoherwe maraho ngo niko mukosa dawo none ikibazo ni igitandero niki gituma bagufata nabi nkuko kose ubu hoho na poco umugenzi wanje twayaga ibintu vyiza tugaterama tukanywana tukagirane ubu ho mu misi heza naje numva mbwira ngo mapenzi yetu yani mapenzi yetu abayafurahi mama na numwe yaneze man je sinzi ngo mvuge gute kama ni jalu namba ari biki nivyo ntaze asa je nk'umuhungu ushishube wanje uravyumva je ndaciye ubwenge kandi ndafise inzira nyinshi nocishamo ibintu gusa ibintu bikagenda neza uravyumva urabizi yuko ndagukunda kandi urabizi neza yuko you know good I can't live for this world without you ariko bebe shu ndagusavye umfashe kandi unahure unyumvirize neza ibi ndabikoze kubwo uraba ingene nobana neza nabajya ba over sheri ndagusaba ikintu kandi ico kintu vraiment ndagusavye uko gitahura neza shushude sinzi ngo ndagihere gamana yawe shushu nari nkeneye yuko runo rukundo rwaje nawewe yuko twaruhagarika what